Hello friends, welcome to my channel Subha'sTaste&Tour. Today is my living girl's day. That's my dad's happy anniversary. Dear Mama Papa, as you begin yet another year of your togetherness, may God's blessings of health and a long life be with you today and forever. May you be blessed with many more happy and loving years together. You are my life's biggest inspiration. Happy anniversary, Mama Papa. ବାପା ମମି 37ତମ ବିବାହ ବାର୍ଷିକୀରେ ଆପଣଙ୍କ ସୁଖ ସମୃଦ୍ଧି ଓ ନିରାମୟ ଜୀବନ କାମନା କରୁଛି। ପ୍ରଭୁ ଶ୍ରୀ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ ନିକଟରେ ପ୍ରାର୍ଥନା, ପୃଥିବୀରୁ କରୋନା ସଙ୍କଟ ଦୂରେଇ ଯାଉ। କରୋନା କ୍ଷତିଗ୍ରସ୍ତ ପରିବାର ତଥା କରୋନାରେ ଅସହାୟ ହୋଇପଡ଼ିଥିବା କୁନି କୁନି ପିଲାଙ୍କ ପାଇଁ ସମସ୍ତଙ୍କ ମନରେ କରୁଣା ଓ ସମବେଦନା ସୃଷ୍ଟି ହେଉ। ଆସନ୍ତୁ ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ସହାୟତାର ହାତ ବଢ଼ାଇବା। ରହିଲି, ନମସ୍କାର।